Nebulizer uap adalah alat yang sangat membantu untuk penderita asma, memberikan terapi pernapasan yang efektif dengan mengubah obat cair menjadi uap halus. Alat ini memastikan obat mencapai saluran pernapasan dengan cepat dan merata, sehingga membantu meredakan gejala seperti sesak napas dan batuk. Praktis digunakan, nebulizer cocok untuk segala usia, baik anak-anak maupun dewasa, dengan desain portabel dan mudah dioperasikan. Alat ini adalah solusi nyaman untuk kapan saja dan di mana saja.